un hòmber kuminsá kana su so no, esei no ta nifiká ku el a kai òf el a bira kens òf pei. Esei ta nifiká ku por fin el a bira peligroso. El a ser traishoná, gañá, usá, el a mira lealtat bira fake i mira promesanan kibra manera glas. Pero e doló ei no a destruyé, e doló a lant'é fo'i soño. Awor e hòmber ei a kambia. E no ta pertenesé na multitutnan mas, e ta pertenesé na propósito, na pas, na autentisidat. El a kaba i a stòp di kore tras di atenshon. E ta konstruyendo den silensio I kisas lo bo por mir'é i kere di mira soledat. I lo bo por konfundí su silensio pa tristesa. Pero bo ta robes. Loke abo ta yama isolashon, e ta yama focus. E no ta purba di impreshoná ningun hende mas. E ta konstruyendo su imperio trankil, ku pasenshi, i sin stòp. Su miedu di mas grandi No ta di ta su so, sino di pèrdè su tempu ku amornan falsu, amigunan falsu i loyalidat bashí. Pues no konfundí su soledat o silensio ku un kurason friu. No ta desagradabel òf poko amabel el a bira. El a djis siña di e gòlpinan ku el a haña. Ser muchu bondadoso òf ta bon amigu a laga e sikatrisnan di mas profundo. Ta p'esei e ta protehá su energia i su pas manera oro. Ta p'esei e ta move su so, no pasobra e ta pèrdí òf pasó el a bira pendeu. No, pasobra por fin el a haña i a siña stima su mes. Pens'é.